Péina jañeme'ẽjegua ñandivekuéra ko ára porãitéva ikatu hag̃uáicha ñañamindu'umi ko Ñanderuete ñe'ẽ porãitére. Así que hi'ãnte chéve ñamohu'ãvo ko ñande estudio de, lo, de las bienaventuranzas, hesakã ñandéve ko última bienaventuranza. Ya, ko ára potoka ñandéve ñakonsidera ko San Mateo 5, versículo 11 ha 12. Pépe oñe'ẽ pe insulto ha maltrato ikatúva ñande jahasa ja ñeha'ãgui jaguata pe Ñandejára ykére. Ha pe ñatendeveína mba'épa he'i ko versículo 11. Pevy'a va'erã pejeja'o ha pehasa asýramo. Ha oje'éramo pende rehe opa mba'e vai chendive peikógui, la Ñandejárandi jaikógui ikatu oje'e ñanderehe avei heta mba'e vai, ikatu jaje'akusa reiete avei. Pevy'a ha pende py'a rorýke, tuicha jopói oñeme'ẽtagui peẽme yvágape. Péicha avei maranduharakuéra ohasa asy va'ekue peẽ mboyve. Máva hína ko'ã marandukuéra ohasa asy va'ekue ñande mboyve? Ha umi proféta, umi Ñandejára rembiguaikue, umi Ñandejára familiakuéra de la antigüedad. Ha Jesucristo oiko ndohasa porãmbái va'ekue ko yvy ape ári. Mba'éicha pe insulto, pe jeja'o, ñe'ẽmegua, ojekaguai nderehe ha a veces ikatu hasta ejeakusa rei nde nandetrataporãi lo mitã, oñembohory nderehe, ojeburla nderehe. Ha péva ko ojehutante voi ñande la ñande ñañeha'ã ojeguata añetete la Ñandejára ykére. Ha a veces ikatu hasta jajepersegi. Nde piko nemandu'a mba'éichapa umi primero disípulokuéra Jesús rapykuéri oiko va'ekue ojupive Jesús yvágape mba'éichapa opersegi opersegi hague chupe inclusive máva la omyakã va'ekue péva? Saulo de Tarso. Ha péva ko oñekonverti kuri voi en un gran apóstol. Mba'e rehe? Pórke ohokuévo Damasco rape Ñandejára oñeñanduka chupe ha he'i chupe, Saulo, Saulo, mba'éiko nde chepersegi hína? He'i chupe. Ha ndéiko máva Señor? Chéngo Jesucristo. Ah, la nde ha che jejepersegíva lo mío que Jesús ojepersegi hína che angirũ. Ani ejepy'apy nde péva pe mba'ére. Nde ha chéngo Ñandejára resara'ỹi ha upévare la ojevuláramo jepe ñanderehe la ñande rapicha ani upéva ñande ñanekevranta. Jesús ojevula va'ekue hikuái ha inclusive Jesús he'i eheja reínte chupekuéra ndoikuaáiguinte péva ojapo. Así que che angirũ ejepersegi, ojekritika, ojepuka, oñembohory, ojependerehe lo mitã ani ndeguáe ejepy'apy. Nde ejapónte Ñandejára rembipota, porque la jopói ndéve g̃uarã, la premio, la regalo, la vida eterna oĩva ndéve g̃uarã tuichaiterei, ndikatúipa ñakompara mba'eve ko yvy ape árigua. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ jajepy'amongetami aja ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére.